Vinaka vakalevu. By the grace of God. Vinaka vakalevu. Lala. Au kila ni matata vei kemunu na turaga na Prime Minister, noqu vakalevu saka na tina, na turaga na Ratu Keva. Ia, ni bula. Sa tiko saka na vanua, tiko saka na veiwekani, tiko saka na matavuvale, tiko saka na gone turaga na italatala, talatala qase. Ia, vakavinavinakataki saka tiko na veikidavaki vakaturaga vakavanua, mai kidavaki saka tiko na lakolako vakamatanitu. Au sa gusu dra duadua saka tiko na vakailesilesi. Au sa tiko na rua na komisina, komisina ni veiqaravi na ovisa, komisina ni nodatou vanua, tiko saka tale ga na chairman ni matabose ni yasana. Tiko saka rua na ivakalesilesi yadudua ni tabana ni matanitu. Na mai butuka saka tiko na nomudou dela ni soso, sa vakavinavinakataka saka vakalevu na kena mai cabo saka tiko na isevusevu. Vasevuti saka tiko kina, lagiti saka tiko na nodra veiqaravi. Vakaturagataki saka tale tiko ga na noda veisotaraki ni siga levu nikua. Au sa dodonu saka meda marautaka na kena sa mai tukitaki ena dua na vanua. Vanua vinaka na koro saka oqo. Vakasaka sa vakamacalataki oti. Tiko sa kena loma ni rua na yabaki sa oti. A dua tani sara tu na kena irairai na koro saka oqo. E sa dua na veisau levu sa keitou mai raica na nomuni vulagi. Keitou yaco saka tiko mai na yakavi nikua. Na kena totoka na veivakavaletaki. Na kena isau vakalevu saka na kena tukitaki na koro vou oqo. I Navuvu e rauta saka tiko ni 695,000. 700,000 saka tiko na kena isau. A mai vakacavari saka oqo na ikatolu ni wasewase levu ni cakacaka ni tokitoki ni koro. Ka sa ivakaraitaki vinaka ni nomuni veitokoni saka na lewe ni vanua. Ka sa mai rogoci saka tiko na bogi nikua ni lewe vitu saka tiko ga na cauravou kei na nodra cakacaka vata na matanitu kei na veitabana taudaku ni matanitu. Na imatai saka ni wasewase levu ni cakacaka oqo sa i koya na kena digitaki na vanua vou ka vaka kina na kena vakasavasavataki. Veivuke saka kina na cakacaka levu oqo na valenivolavola ni talai veivuke ena iwasewase loma, dabe saka tiko na turaga na komisina ena ilavo levu e 35,000 na dola. Na ikarua saka ni wasewase ni cakacaka sa i koya na kena tara na 21 na vale mai vei ira na matavuvale tokitoki mai. Oqo e veivuke saka kina na kabani na Grace Road. Ena uma ni lavo levu e 630,000 na dola. Ka rauta ni 30,000 na dola na isau ni dua na vale. Na ikatolu saka ni itinitini ni veiqaravi sa i koya na kena vakalivulivutaki na veivale vovou oqo. A veivuke saka kina na veiqaravi oqo na tabana ni vakavure kaukauwa ena ilavo levu 30,474 na dola. Na vakamatanitutaki saka ni veivalevale oqo sa dodonu tale ga me veivakananumi tiko vei keda me baleta na revurevu ni draki veisau. Me vaka au sa dau tukuna wasoma saka tiko, ena veiyasai vuravura. Ni gadrevi na noda cakacaka vata ena kena vakalailaitaki na revurevu ni draki veisau, ka me tu vakarau ena veiveisau cava eda sotava. Na veitokoni saka ni noqu matanitu, na kabani Grace Road, kei kemuni na lewe ni koro, sa dodonu me vakavuvuli vei keda kece ni noda cakacaka vata eda na cavu isausau saka kina. Meu tinia saka, au via taura tale na gauna oqo meu vakavinavinakataka vei kemudou. Vinaka saka tiko na kabani Grace Road kei na lewe ni koro ena kena qaravi rawa saka na itavi vakaitamera oqo. Ka sa tu vakarau saka na noqu matanitu ena nomuni tokoni ka vukei. Mai dua saka tiko na noqu itavi lekaleka ena vukuna saka na ivakalesilesi vakamatanitu. A vaka saka tiko yani kemudou. Vinaka saka vakalevu.